Ассаламу алейкум, алан къарнашларым, эгечлерим. Бюгюн Терезе элини школуна келип турабыз. Терезе элини школуну тамадасы, директору бла Ёзденлени Руслан, Рашидни джашы бла тюбейик, ушакъ этейик, талай соруу да сорайыкъ, сиз да бизге къарагъыз. Руслан, салам алейкум. Алейкум салам. Руслан, бу школ къачан къуралгъанын айталлыкъмыса? Бизни элибиз кетген ёмюрде 22-чи джыл къуралгъанды. А школ 25-чи джыл. Бир зданиябыз 25-чи джыл, къагъытын эсе да бир зданиябыз 27-чи джыл, бири 25-чиде окъуп башлагъанла, биринчи школ ол болгъанды. Окъуй келгенле, миллетибизни кёчгенинден сора ызына къайтып келселе, биринчи директор болуп Хапаланы Адамей Батталович болгъанды. Кёп ишлемегенлей, муну районогъа, Учкекеннге директор этип кетдиле. Андан сора бир талай джаш ишлеген. Былайда ма бу биз олтуруп тургъан мекямны биринчи выпуску 71-чи джыл болгъанды. Тюнене Черкесскеге, министерствогъа чакъырылгъан эдик. Бир талай школгъа районда ремонт этиледи, капитальный ремонт. Аланы ичинде биз да бу джангы джылдан башлап, биз да Первомайский школгъа джюрюрюкбюз. 1 сентябрьгъа дери подрядчик определиться, былайда ремонт этилликди. И 1 сентябрьгъа, Аллах айтса, барыбыз да ызыбызгъа къайтып келликбиз. Руслан, бюгюнлюкде ненча сабий окъуйду ма былайда? Ма бюгюннгю кюнде 712 сабийибиз барды. Джылдан джылгъа кёпге къошулуп бармаса да, мен биринчи келген заманымда ма былайда 580 сабий бар эди. Эл уллудан уллу болуп барады. Къайдам, ма бусагъатда 700-ден атлагъанбыз. Выпускниклерибиз джыллада ачаракъдыла. 27 сабийибиз барды. Джыл сайын да алайыракъ болады. Къайдам, девятый классдан сора кими ишлерге кетеди, кими башха окъуулагъа кетелле. Ма быйыл 27 выпускнигибиз барды. Джыллада да алай болады, а эл уллудан уллу болуп барады. Устазланы юсюнден айтсакъ да, биз джашыракъ, биз окъугъан заманда джетишмеген хапарлары бар эди. Бюгюнлюкде къалайды устазла, джетишемидиле? Устазларыбыз джетишелле, ма бюгюн, къайдам, окъургъа барлыкъ сабий болса, энди устазларыбызны да средний возраст дейле да, средний возрасты иги мийик болгъанды. Джаш адамла устазлыкъгъа окъургъа бармайла. Къуру бизде боллукъ тюлдю, ма весь районда, вообще республикада боллукъ болур. Точные науки деп, математика, физика. Ма ол предметле джарсып къалыргъа боллукъла, бу барыудан барып турсакъ. Желаниясы болгъан, иги окъугъан сабийле барсала, иш да табыллыкъ, хар нелери да джарашырыкъды. Къуру бизни школда тюл, весь республикада алайыракъ ситуацияда. Кетген айда Къарачай шахаргъа джыйылдыкъ да, институтха, университетге. В общем, алай келишдик барыбыз да. Сделать директорланы, школланы, сделать ассоциацию, ол сабийлени дыгалас, общий дыгалас олду, сабийле устазлыкъгъа окъургъа барыр лагъымла этиу. Руслан, бюгюнлюкде устазланы айлыкълары къалайды? Айлыгъы азыракъ болупму келмейле окъутургъа бери, огъесе къыйыннга санапмы келмейле? Тюзюн айтсам, сабийлени аталары, аналары барын да бек сюе болурла. Сабийлени кеслери талантлары болгъан джерге барыргъа унамай, ма аллай бир немебиз барды. Бары да не медик, не юрист болса сюелле. Аны ючюнмю болады, ну, устазланы айлыкълары в среднем по региону деген сёз бар эсе, вот, ма среднем по регионудан кёпдю бизде, например. Ну, аны азгъа санап этелле, то ли сабийлерин бары да доктор болуп кёрюргеми излейле, аны ангылаялмайма, в общем. В общем, биз кесибиз керти, вот, тюнене биринчи кере совещание болду. Республикада 19 школгъа капремонт этиледи. Из них, аладан ючюсю бизни районда. Бизни школ, Джагъа школ, Элкъуш школ. Энди алада биз да хар бирибиз бирер мекямны табып, ары кёчюп, ол немеге дери кечинирге керекбиз, сентябрьгъа дери. Бюгюн педсовет этерик болурбуз, аны юсюнден ким къалайгъа къалай неме этеригибизни ангылагъан да этейик кесибизге. Ким ким бла, не бла болушханлыгъыбызны да бир ушагъын этейик да. Акъырын-акъырын 1 январьгъа былайда бизни зат толуп, джукъ къалмазгъа керекди зданиядан сора. Мекям къалады, къалгъан затыбызны подрядчикге сдавать этерча, алай кетерге керекбиз. Сабийлени къайсы школада окъутурукъсуз? Биз энди Первомайский школ, Али Магомедович бла ушакъ да этгенбиз уже бир-эки кере да. Бюгюн да этерик болурма аны юсюнден. Ары кёчерикбиз, расписанияны да келишдиргенбиз. 1 бла 11-й, 11-чи классыбыз биринчи сменге окъурукъду, къалгъанларыбыз экинчи сменге. Къайдам, автобусларыбыз барды, энтда бир аллыкъбыз, джетиширикбиз. Къайдам, ата-ана элтеме дегеннге да огъай джокъ. В общем, кесибизни техникабыз да барды джюрюрча. Биринчи полтора года деген эди капремонтну. Теперь 1 сентября барыбыз да уже школгъа бери келирге керекбиз деп неме этгенле. Бюгюнлюкде ненча бар дединг устазла? 69. 69. Всех педработников, именно учительлерибиз 60, а там немеле, кружокла, зат бардыргъанла бла, это должность не учитель, а именно педагогический работник, 69-биз. Всего в штате 97 человек. Къайдам, уборщица да, электрик да, ол да, бу да, барыбыз да аллайракъбыз. Энди, Руслан, а столовыйыгъыз ишлеймиди бюгюн? Ишлеп турады, хо. Закон принят, неме, горячее питание биринчиден тёртюнчю классха дери барында обед, первое, второе, третье ашап туралла. Энди бу капремонт болса, столовыйыбыз эсгирек да болгъанды, ол 50 джылны ичине, капремонт болса, оборудование затны через Министерство образования келликди да. Аллах айтса, всё будет хорошо. Былайыбыз столовый, 280 сабийибиз ашайды кюн сайын ма былайда, первый, второй, третийни. Былайда ашагъан этелле, алайыбыз варочный. 3 джыл мындан алда аллай программа болгъан эди къралыбызда, «Точка роста» деп, по линии Министерства образования. Бу кабинет бла хоншу кабинет именно ол затха деп этген эдик, оборудованиябыз, затын да алгъанбыз, небиз да аламат. В общем, биз первый, биринчи школ бла биз биринчи келдик да, энди оборудованиябыз, небизни да алдыкъ, ишлейбиз. Сындыргъан затларыбыз бар да, оборудованиядан пользоваться этип тургъан затларыбыз бар, но, в общем, алайракъбыз. Ма бу музейибизди, элибизге аталгъан музейди. Муну къурагъан да, бюгюннгю кюннге дери бу состоянияда поддерживать этип тургъан да Акъбайланы Ильясны къызы Халиматыбыз, ма кёргенигизни барын да Халимат Ильясовна кеси этгенди. Бу спортзалыбызды. 3-4 джыл мындан алда аллай программа болгъан эди, капитальный ремонт сельских спортивных залов деп. Ма бу программа бла несин да джангыртхан эдик. В общем, сабийлени спортзалыды, кече-кюн да ачыкъды. Желаниясыгъыз болса, келигиз, небиз да барды.